haino hai lamsogo dapa hamgra society YouTube channel naitonai ta khokte buhuk sono जों नायलायनाय दुस्की आमचायाव बबाहाय hukbar खायै Duski Amchaini Lokorog nokong khai dong sana thangke Duski Amchayaw 75% Lokorog no hukbar khaisao engkai जों नायलायनाय माने बबाहाय kai borok tamo no bisi kai जों sana thangke sakumura to जों kwbangma borok no khaimanogo haipano o jaga ono rokom khaiye se sakumura no khaimano phiru Duski ni Lokorog no oboni yagolo hingkai puilao जों khira hingkai sara tirpura ni bisingo 1 number jaga no hin sairimono khira ni abo hingkai popular wngjak Duski ni khira hingkai belai kwbang khai nokoro boni yagolo hingkai जों mulai to जों kwbangma thayo ekheba amchai rogo bo जों nugo mulai khaimani haipano Duski onyo rokom boni yagolo जों mulai ni bisingo pano hoiro rok jatra jat जों khaima rokbo जों nukjago haipano mulai Kristi ni bisingo hingkai motamuti tongo oboni yagolo जों nailai jami bo haino oro Duski Amchaini sini takhuk bukhuk songrok belai no jami o brongni popular wngjak keba belai kaham thairimano bazar kaham kaino borok baksa jami baina nokong khai tongo jami phalui haino 2-3 lakh bosor narago obohai ngai जों thaisingo nailaimankhe chakumra bo haino hai जों sana thangkai oro bosoro iko haino kaham chakumra hukni chakumra no khetao kayo obo haikhe chakumra bothai kaham kara haino 250-200 obo haikhe borok bosoni khatai narago ba chalaina bagui ready khai narago ta gabon pore जों chakumra ni pore जों khetao kaijaknai bisingo tongo iko mo beloso bo जों o jagani hukbar khainai tongnai rokno जों nugo kwbangma mwkhwtwng khaimani bisingo जों hukbar ni khaimani mwkhwtwng thaigreng khaimani jaga beloso no जों khaima rokbo nukjago oboni yagulo hingkai जों nailainé mo khe denta no bo जों obo haino kwbangma jagao kwbangma thaiono जों denta kaijak ba denta rokno जों nugo denta hingkai oroni second dehnana ulni bwkhago जों hinui mano karon hwnkhe denta 12 mas no masai tongo ba जों khaima bo nugo kisa misa khe khaima bo nugo kwbang khaiui जों khaima bo nugo obo haikhe denta ni phaisingtwi bo जों o jagani Lokorog no puisa ajima rok nugui tongo boni yagolo hingkai जों nailainak gangla hingkai जों oro chini o Duski ni Lokorog no जों gangla petwa hingkai gangla chikonja no जों khaima nugo oro gangla kothojat khai जों khub kom gangla kaima bisingo जों oro nukjakhaikhe mogodam hairokbo kaima nukjago gangla tarpore khe जों nailainak lubia to जों sara bosor nokhorui tongo masai bo tongo hingkai tei lubia ni yagulo जों oro khira kaimani bisingo जों mogodam besibak no o jaga जों hybrid mogodam nukjago khaimani ba kwbang khai जों oro bazarago जों khub kom tam himle kom porishromo no mogodam ni puisa kai oro kaham kaino manmani जों nukjagui bo tongo hingkai jodi norok ang joto naitongnai chini takhuk bukhuk sono koinai norok jekunu hukbar ni sombondhe ba saimano muchungkhai ba naina muchungkhai chwngno comment box twi chwng sai khena redi जों oroni hukbar khainai takhuk bukhuk songbai norokno जों ma lainani bagui ba haikhe khaina nangnai abo khairok जों kok biti salainai borok bai ma lainani bisingtwi haini bagui ang koinai chini o channel o norok hukbar ni twi bo norok saimanai tei naitongli chini o channel no।